Selamat pagi semua. Wow. Awak ke sama ngambi tempat duduk ke mua kitu agi bisi mayuh kusung. Ya kitai ka berengkah enggau gempuru kitai. Ya ke rumpas-rumpas mansang ke mua. Okey. Ngelaluka semua bala kitai ti datai pagi tu ngagai gempuru kitai. Ya, gempuru kitai tu ukai gempuru ti biasa-biasa tang aku pechaya kitai ti gempuru laban Tuhan ti bisi enggau kitai ditu. Amen. Wow. Tuhan bisi enggau kitai ditu. Bisi bala keterubah iya baru datai kini ji peda sepiak kiba kanan kita engka bisi kena dikelala iya enggau kitai begempuru bisi ke sepiak nya bisi iya bala ti semak uhh ulih betabih jari enggau sida iya ngelalu bisi bala bukai agi kini ke di belakang iya selamat datai menyadi iya. Au udah nyengka udah abih tembu gempuru kitai legi meransang awak ke kitai bisi uhh berandau kini bekelala iya ngelalu ke anang guai lalu pulai au awak ke enggau bala kitai ke atas kia kitai bisi siti endur endur kitai begulai. Iya bala bukai nadai bisi. Ok, puji Tuhan, ku pechaya semua kitai mengkang sihat kering ya di dalam Tuhan pagi tu laban Tuhan ti dikandal kitai nya Tuhan ti idup, Tuhan ti mengkang enggau kitai belama. Ya, nya Tuhan kitai. Ok, kitai deka meda nama utai ke deka dikereja kitai jaku gerah ti deka nyadi indah semanjai minggu ti deka datai tu. Kitai meda keterubah iya nyengka. Aku nyebut ngagai bala anak kitai iya nya bisi audio apa bible nama nama nya contest ok ya ku asai ku mayuh bala anak-anak udah enggau asai ku bala anak-anak gagit udah laban tiap pagi sida iya bisi devosi ngena bup Injil Mark ya enda nemu hari ke berapa sehari tu. Sida eh sehari tu nadai. Ya, minggu eh hari minggu nadai, hari Satu. Ya, lalu terus meransang indah awak ke bala anak diiring bala apai indai ya diiring paku tu nyangka lebih agi ngingat ke sida iya awak ke lebuh sida datai ba kontes nya ila nemu nyaut nama tai ke ditanya bala ti nanya sida iya. Lalu pengawa nya deka dipejadi Ke tujuh ari bulan sepuluh ti deka datai iya berengkah pukul semilan pagi. Ya, nyadi semua bala anak-anak udah sedia enggau bala apai indai. Ya, au. Ke nya utai ti benung nyadi diatu ngagai bala anak-anak kitai ba Children Church. Ke, au. Ke, gempuru sampi kitai mengkang neruska gempuru sampi. Nengah gerija kitai lalu bisi mega online digaga nyadi meransang semua bala ti rumpas tauka bala ti ulih ngenatai kediri empu awakka ulih ngenatai kediri empu ngagai endur tu kitai berengkah pukul lapan lalu ulih datai tumu ya nyadi awakka kitai sama-sama ngambi bagi dalam pengawa besampi. Ok, house group, house group kitai terus meransang awakka terus bejalai baka selama. Indah nyangka bisi house group bala raban baru ba setiap iti house group kita awakka terus meransang pangan diri, terus ngeringka pangan diri. Kitai begunaka pangan diri nyadi siti keluarga pemeransang kena nyungkakka pangan diri ba pengarap. Ya, nyadi nya house group kitai iya nya bisi ngaga hari lima, bisi ngaga nyangka nya hari bukai kini kelimpah hari hari lima. Ya, nya house group kitai. Okey. Au tu sida ti bala temerin ngagai bala anak-anak kelebih agi iya ke indu kini, iya ke lelaki tau ga ti ka Menari. Bisi ga iya ke menari temurin laki peda aku. Tang iya ke lebih agi ngagai bala indu, anak. Iya, bala anak-anak. Iya ke indai ke ka rumpas pun nadai ga salah seiku. Ya. Nyadi enti kita ka nya tau betemu enggau menyadi kitai Puyang. Ya iya ti ketuai ba Temurin dia awakka bekeni ke kita ulih belajar ya belajar. Okey nya pengawa kitai. Okey nya jaku gerah nyadi arap ke semua kitai ulih ngambi bagi ba nama utai ke deka dikereja kitai begulai sekali baru ngelalu ke semua bala kitai lalu enggau tu aku meransang ngangkat ke kitai bediri kitai deka nerus ke gempuru kitai pagi tu lalu aku pechaya Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai ya indah leka jaku Tuhan Terus ngingat, terus meransang kitai awakka dalam pejalai pengidup kitai siti Tuhan enda besemayaka munyi ku leka lagu enda besemayaka langit selalu biru tang Tuhan besemaya iya mengkang enggau kitai. Nya kebuah nama Tuhan Immanuel laban iya mengkang enggau kitai. Ya. Haleluya. Haleluya. Apai ti badas Kami meri puji, kami meri mulia lalu basa ngagai nama Tuhan ti kudus. Tuhan ti bekuasa atas semua utai, lalu Tuhan nya ti disembah kami pagi tu. Tuhan nya ti dipuji kami pagi tu, lalu kami bediri di dalam hadirat Tuhan. Kami bediri awakka mulia Tuhan terus ngemenuhka gempuru kami. Terus ngemenuhka Endur kami diau ditu, Tuhan. Awakka setiap iku kami ti datai pagi tu, kami ngasaika pemadas Nuan, pemisi Nuan. Baik nya secara peribadi ba pengidup kami, baik nya secara gerija kami. Awakka Tuhan ti ngelawa kami, indah ngelawa kami enggau chara baru ba pengidup kami pagi tu. Awakka kami ngasaika. O Ya, pengidup kami lebuh kami semak enggau Nuan, kami ngasaika nya meh kerendut Apai. Kami ngasaika pengerindu, pengasih Tuhan dalam setiap pengidup kami. Awakka ba endur tu hadirat Tuhan ti kudus nya, nya ngasuh kami bebas, ngemai kami bebas, indah iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Iya ke tusah Tuhan meri kami damai, sukacita, pengelantang terus datai ba setiap pengidup kami. Berekatka kami Tuhan, berekatka gempuru kami pagi tu ari pun sampai ke penembu iya. Indah dalam semua utai ti nyadi pagi tu, bayak kami nyembah Nuan, bayak kami ninga leka jaku Nuan. Awakka Tuhan ngambi bagi, bejaku dalam pengidup kami, bekereja dalam ati kami. Awakka kami merening lalu fokus ngagai Nuan. Lalu kami beterima kasih indah kami ingatka pastor kami mega pagi tu. Dini endur iya mela nuan, dini endur iya bejaku Tuhan. Kami terus serah ke iya, awakka Tuhan mega nyereta iya, lalu kuasa Tuhan ti nyempulang iya, nya ti merekatka setiap iku orang ti ninga, setiap iku orang ti oh nerima pengamat leka jaku nuan Tuhan Jesus. Beri iya pengering, beri iya urapan baru datai ba pengidup iya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah nuan lalu setiap iku kami ti datai pagi tu ba endur tu mega Tuhan, kami datai enggau ati ti aus, ati ti lapar deka nerima berkat ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Lalu berkat ke oh pastor kami ti deka ngemai ke kami leka jaku nuan pagi tu Tuhan. Awak ke leka jaku ti idup nya meri pengidup ngagai setiap pengidup kami. Nya ti endur kami betumbuh mansang kering idah bebuah seratus kali lipat. Terima kasih Tuhan, iring kami, gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Awakka nama Tuhan dimuliaka, nama Tuhan ditinggika. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Sebedau selamat pagi semua. Sebedau kitai bepun aku ka baca ari Masmur 32 ayat 8 ngagai 11. Ko Tuhan bejaku, Aku deka nunjukka jalai ti patut ditengah nuan. Nuan deka ngajar sereta meri jaku meri nuan jaku lalau. Anang beli baka kuda tauka baka keldai ti enda tau enda ditarit ngena repi besi enggau tali ba mulut iya ngambika iya deka nurut. Orang ke jai sigi enda tau enda ke pemerinsa. Tang orang ke arapka Tuhan deka dijaga ulih pengerindu Iya meruan belama iya. Lantang sereta rami, gaga meh kita ke ke lurus ketegal utai ti udah dikereja Tuhan. Manjung gaga ati meh kita ke ngasika Iya. Amen. Pagi tu kitai deka manjung gaga ke ati ngagai Tuhan. Laban Tuhan, Tuhan ti manah, Tuhan ti nunjukka jalai ngagai kitai. Amen. Okay, so kitai deka practice dulu enggau suara kitai. So nitih lagu nitih aku ah. Oh. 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 Okay, that was good practice. Ya, practice aja. Dia tu aku kata sepiak kiba aku, sepiak tu. Okay. Oh. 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 Okay, mana boleh jadi choir? Sepiak kanan. Oh. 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 Okay, bergelai. Oh. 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 Sama-sama. Tuhan. Jesus. Am kita sama kita ngangkat ke suara kita Jesus Raja. Jesus Raja. Engkau lah Raja atas dunia yang menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. kami bersorak Kami bersorak, tangan sorak padamu Tuhan. Tuhan berjaya dan meminta Untuk selamanya. Jesus, Engkau memerintah untuk selamanya. Engkau Raja mulia, Nama Raja pemulia. Kita ngangkat ke suara kita. Kita ninggi ke Jesus ti nyadi Raja. Raja ba menua, Raja ba pengidup. Jesus. Jesus Raja. Oh Jesus Raja. Jesus Raja mulia. Jesus Raja. Bukalah pintu berabad-abad. Terbukalah pintu kota ini agar Raja kemuliaan masuk. Raja kemuliaan masuk. Siapalah Raja kemuliaan ini? Allah Maha Perkasa. Allah yang sudah menang atas dalam peperangan. Yang telah menang atas kayu salib. Yang telah menang memenangkan maut. Nuan udah ngalah ke maut, nuan udah ngalah ke semua kuasa dosa, nuan udah ngalah ke semua. Jesus nuan Raja ti menang. Nuan Raja mulia. Jesus nuan Raja. Mulia. Mulia. berjanji di hadapanmu Takkan ku sia-siakan Kayamu Jadikan ku milikmu Hidupku hanya untukmu Kami hidupkan nuan Temukan anugerah yang ajaib Pernah kau berikan hidupmu Sebagai korbanmu Oh, mulia Kau menebus, kau menebus segala dosaku. Kau berikan ku hidup yang baru. Mulia, mulia. Kasihmu mengubah hidupku Kau berikan ku kemuliaanmu Mulia Mulia Kau menebus segala dosaku Kau berikan ku hidup yang baru Mulia Mulia Kasihmu mengubah hidupku Kau berikan ku kemuliaanmu Ah, Jesus kami beri terima kasih ngagai Tuhan Tuhan Raja ti mulia dan Tuhan datai Lalu tembus hidup penghidup kami Tuhan Jesus kami beri semua terima kasih, semua mulia, semua basa, semua puji ngagai Tuhan siku aja. Jesus kami ngangkat semua mulia kita. Kita ngangkat ke jari kita ngagai Tuhan. Kita ngangkat ke suara kita ngagai Tuhan. Dan beri terima kasih ngagai Ya. Menebus segala dosaku Kau berikan ku hidup yang baru Mulia Kasihmu mengubah hidupku Kau berikan ku kemuliaan Semua ti udah ditebus Tuhan kita sama ngangkat ke jari kita. Ai. Semua ti udah nerima ke pengerindu Tuhan kita ngangkat ke jari kita ngagai Tuhan. meri pengerindu kitai ngagai Iya. Iya udah ngaga kitai ari anak yatim nyadi nyadi anak ti bisi apai ti pemadu manah. Iya ngaga kitai ari maya kitai ba menua pesisir Belanda enda nemu dini endur tuju jalai kitai. Iya meri kitai siti rumah, siti ruang bilik. Suba aku tesat diatu aku ditemu, suba aku buta diatu aku meda. Suba aku tuli diatu aku ninga. Semua ketegal Jesus Raja Mulia ti datai lalu nebus pengidup aku. Kitai besaksi ke pemanah iya ba dini-dini endur kitai. Kitai besaksi ke pemanah iya. Suba aku sakit, diatu aku gerai. Suba aku mati, diatu aku idup. Jesus, we thank you. We thank you. Kami beri terima kasih ngagai nuan. We love you, Jesus. Kami rindu ke nuan, Jesus. Will someone testify? Will someone testify that the Lord is good? The Lord is good and His mercies endures forever. His mercies endures forever. Tuhan yang manah lalu pengerindu yang meruan lama ya. Tuhan yang manah lalu pengerindu yang meruan lama ya. Jesus. Lagu mulia, mulia, mulia. Kau menebus segala dosaku. Kau berikan ku hidup yang baru. Mulia, mulia. Kau berikan ku kemuliaan. Kau berikan ku kemuliaan-Mu. Mulia. Menebus segala dosaku. Kau berikan ku hidup yang baru. Mulia. Mulia. Kasih-Mu mengubah hidupku. Kau berikan ku kemuliaan-Mu. Jesus. Mulia. Nuan pemadu manah. Mulia. Kami rindu ke nuan Jesus. Menjauh mana risau. Nanti ku sayang, nanti mulia. Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Nuan ti mulia Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Nuan ti mulia Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Nuan ti mulia Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Nuan ti ku sayau Nuan ti mulia Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Antara bejuta bejuta Nuan ti ku sayau Nuan ti Antara bejuta bejuta Yeshua. Ah, ah, ah. Pemanah Jesus ti duduk ba atas raja. Tiba Roh Kudus mai kami dalam agi ngambika kami ulih rindu Jesus enggau dalam agi. Yeshua. Yeshua, Yeshua, kami kangau ke nama Nuan, kami ninggi ke nama Nuan Jesus. Yeshua, Yeshua. Berita empunan kuasa, empunan mulia, empunan damai. Amen. Berita empunan kuasa, empunan mulia, empunan damai. Amen. Berita empunan. Perintah pembunuhan. Perintah mulia pembunuhan. Perintah pembunuhan. Perintah pembunuhan. Kuasa pembunuhan. Mulia pembunuhan. Amen. Perintah pembunuhan. Kuasa pembunuhan. Mulia pembunuhan. Amen. Perintah kuasa. Perintah ampunan kuasa mulia Jesus ampunan. Semua ampunan. Semua ampunan. Semua ampunan. Nuan kuasa, empu Nuan mulia, empu Nuan. Sama-sama kita madah perintah empu nuan. Perintah Empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu nuan. Oh, perintah empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu nuan lama. Ya, amin. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh ya Tuhan, perintah nanggi nuan siku aja Tuhan. Laban nuan raja atas segala raja. Tuhan ti ngempu semua ya Tuhan. Oh layaklah nuan Tuhan ti patut dipuji. Oh nuan meh raja atas semua ya. Haleluya. Segala kemuliaan ngagai raja kitai. Haleluya. Raja atas semua ya. Oh terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Di dalam hadirat Tuhan kita mega deka menyediakan piring pemeri kita ngagai Tuhan. Haleluya. Awak ke lagu tu nyadi ke satu sampi kita declare kita perintah diempu ya. Oh haleluya belama-lama ya. Jesus oh haleluya ti nyadi ke raja ba menua kita. Haleluya. Yeshua. Perintah empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu nuan lama. Perintah empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu nuan lama. Perintah empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu nuan lama. Amin. Perintah empu nuan kuasa, empu nuan mulia, empu Haleluya. Yang sigi amat Yeshua. Oh dalam semua pengidup kami. Kami ngandal ke nuan siku aja nyadi ke raja kami. Mulia meh nama nuan ti pemadu tinggi. Terima kasih Tuhan di dalam hadirat nuan Tuhan. Kami cukup Tuhan diberkati Tuhan dengan segala puji sembah kami tu Tuhan. Kami mai oh ya tiba urenggut ngagai nuan Tuhan. Oh haleluya. Mulia ke nama Nuan siku aja Apai. Indah kami nyerah ke semua piring pemeri offering tu ngagai jari Nuan Apai. Awak ke Nuan memberkati setiap jari ti meri tu Tuhan. Awak ke berkat Nuan belimpah dalam pengidup sida ya Tuhan. Awak ke Nuan memberkati dalam semua pengawa sida ya Tuhan. Dalam semua uh, sekula sida ya, peng, uh, pekerjaan sida ya, pengerai sida ya Tuhan. Tuhan Nuan merekat ngagai bala kami ti enda sempat meri mega Tuhan. Awak ke Nuan mega Tuhan ti memberkati sida ya Tuhan. Berkat ke tu Tuhan awak ke dikena untuk memberikan kemuliaan ngagai nama Nuan siku aja. Apai terima kasih. Kami meri puji meri basa ngagai nama Nuan ti pemadu bekuasa. Indah lebuh maya kami ninga ke leka jaku Nuan lagi Tuhan awak ke Roh Kudus Nuan betelai. Roh Kudus Nuan negu pastor kami ti mai jaku Nuan lagi Tuhan. Awak ke semua nya Tuhan oh meri kemuliaan ngagai nama Nuan siku aja Tuhan. Oh terima kasih Apai tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti besampi. Semua nyebut Amen. Haleluya. Haleluya. Terima kasih anggai tim puji sembah kita. Cukup diberkati pagi itu di dalam hadirat Tuhan. Haleluya. Yang lalu ke semua penatai bala sekali baru selamat pagi shalom. Bisi keterubah ya bala ti datai uh, sarito bisi anti bisi uh, kita bisi lepas bis tu uh, lagi uh, bisi bala ushering kamai kita welcoming kita semua ya. Okay, ngau uh, tu sebedau kita ka ngepun ke ngau kita ka ninga jaku Tuhan, ku ngangau ke bala anak-anak kita, baik ke anak-anak kita ke agi baby ka sampai ke besai, uh, datai ke mua kita kita dekat bersampi ke sedak ya ya. Apa indai sedak boleh boleh manjung sedatai ke mua kita. Aram kita semua sebagai satu family dalam Tuhan kita semua raban gereja ngangkat ke jari kita ngagai sedak ya. Kita deka memberkati anak-anak kita. Haleluya Tuhan. Allah Taala apai kami di serega Tuhan kami meri terima kasih ngagai pemanah ngau pengasih nuan ti seruran ngau kami. Indah kami berterima kasih Tuhan. Oh nuan ti cukup ya luar biasa memberkati setiap iku kami. Kami nyerah ke bala anak-anak kami ari umur iya ke baby sampai ke besai tu Tuhan. Nuan memberkati sida iya Tuhan. Lebuh maya sida iya Tuhan di dalam Children Church. Apai awak ke kebijaksanaan datai ngagai sida iya. Roh Kudus meri penau ngagai sida iya Tuhan. Indah lebuh maya sida belajar sida penuh enggau sukacita sida iya Tuhan. Lebuh maya sida belajar Tuhan jaku nuan Tuhan. Awak ke jaku nya Tuhan nyadika Tuhan oh benih dalam pengidup sida bertumbuh berakar beurat dalam pengidup sida iya Tuhan. Ngambika sida iya Tuhan ba luar din Tuhan, sida iya mai Tuhan pangkat ti besai ngagai orang ti ba luar din Tuhan. Ngagai baby mega Tuhan kami besampi awakka nu merekat sida iya, awakka sampai ari mit sampai ke besai. Oh haleluya nama Tuhan dimuliaka nengah pengidup bala anak-anak kami. Apai terima kasih berekatka apai indai sida iya Tuhan, berekatka cikgu ti ngajar sida iya Tuhan, awakka nuan terus memberkati sida iya. Tu dipinta kami di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti besampi. Semua nyebut Amen. Okey, tepuk jari kita ngagai anak-anak kitai. Terima kasih ngagai cikgu-cikgu Children Church ya ti udah uh, besilih minggu mengajar sida ya. Anak-anak lupa mega uh, ABC contest sida ya minggu depan hari 6. Ku pechaya bala anak-anak kita diberekati lebuh maya sida bisi devosi ba bup Injil Markus ya ba bup Injil Markus. Puji Tuhan. Lalu pagi tu kitai bisi siku orang ya uh, uh, ke madah dalam bahasa English preacher kurang jauh nak jauh menua itu ari lubok antu tapi lubok Tuhan ya. Okey uh, nama ya tadi Oh, terbilang nama ya ba gereja kita tu. Ngau tu kita ngelalu ke Pastor Philip. Tepuk jari kita ngau inggar. Pastor. Okey, terima kasih Pastor Olivia. Selamat kitai betemu baru. Shalom. Nama berita kita semua pagi tu? Okey, manah magang. Puji Tuhan. Okey, relax-relax, santai-santai ninga jaku Tuhan pagi tu. Ah, nimat ti baka orang ke makai pemakai ti pemadu manas tu. Okey. Nyadi Nyadi pagi tu aku ke mai kitai ah, muka ba bup pengulu jas tauka hakim. Au, ba bup pengulu. Au. Ah. Bagi enam. Au. Kita meda bup pengulu bagi enam. Panjai cerita ditu ayat satu ti kita meda sampai ayat ke habis nya ayat ngagai 40 tauka enggau bagi tujuh mega au dua bagi ditu tapi aku enda macha nya semua tang aku deka mai kita meda siti cerita tauka belalau enggau siku orang personality tauka Siku orang ti dikangauka Tuhan begenama Gideon. Aram kitai besampi dulu. Haleluya. Apai kami di serega pagi tu, kami nyerahka semua bala kami uh, ba gereja tu ngagai jari nuan pun sampai ke ujung. Kami percaya Tuhan benung bekerja dalam ati genap siku kami ke ninga jaku nuan. Lebuh kami ninga jaku nuan, jaku nuan madah Tuhan, jaku nya bisa Jaku nya ubat te ngeraika semua penyakit, ngeraika semua utai ke ngemedis kami. Jaku nya meh nyadika kekuatan kami, jaku nya nyadika senjata kami, jaku nuan nyadika terabai kami, jaku nuan nya nyadika orang ti beperang ngarika pihak kami. Jesus terima kasih. Jaku nuan enda kala pulai lebu ngapa lebuh iya ditusi, lebuh ditibar, lebuh iya disebut, iya mansutka asil kebuah iya disebut tauka kebuah iya ditulis ngagai kami. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kitai semua da besampi. Semua nyebut Amen. Aram kitai meda ngagai ayat uh, ba pengulu bagi ke-6. Okey. Ayat 1. Okey. Aku macha mimit dulu. Bagi enam ayat satu. Orang Israel lalu bedosa baru ngelaban Tuhan. Nya alai, Iya nejuka orang Midian merintah sida tujuh taun. Orang Midian kering agi ari orang Israel, lalu orang Israel belalai ari orang Midia dalam lubang gua enggau ba sebelah bukit. Genap kali orang Israel nanam utai, orang Midian enggau orang Amalek enggau raban bansa orang ke diau di menua puang datai lalu nyerang sida. Bala orang nya nirika kem sida di mua nya di menua nya lalu ngerusak semua utai ti ditanam nyentuk ngagai Gasa di selatan. Sida nabanka semua jelu bedus, sapi enggau keldai, lalu nadai ninggalka utai kena orang Israel betupi, beridup. Au. Sida nabanka semua jelu bedus, sapi enggau bekeldai, lalu nadai ninggalka utai kena orang Israel idup. Bala orang nya datai mai jelu tupi enggau langkau kain sida. Ngemayuh buntak sida enggau jelu unta sida nya enda ulih diitung agi. Sida datai lalu ngerusak menua. Orang Israel nadai daya ngelaban sida. Orang Israel lalu nyabak ngangauka tuhan. Okey, naka nya dulu. Tu inya cherita bansa Israel. Enti kitai besebut ke bansa Israel reti nya Israel nya Jakop. Lalu iya bisi 12 iku anak. Nyadi bansa Israel ti tadi ari 12 iku anak nya tadi iya nyadi siti siku anak nya reti nya tadi 12 suku bansa orang Israel. Ya. Enti kitai meda sida tu dibai ari menua Ejip nengah panah pasir diatu sida diau ba menua Kanaan. Udah ti kitai meda tu udah pengulu tu udah bup Joshua. Udah Joshua mati, lalu sida idup udah lebuh sida iya menang ngelaban menua Kanaan nya tadi, bisi orang menua nya enda enda dibunuh sida iya. Digalau sida iya. Ya. Orang nya agi nguan ba menua nya. Nyau pengelama-ngelama nya tadi, dia orang Israel tu lalu bedosa baru. Ku jaku ayat satu, Orang Israel lalu bedosa baru ngelaban tuhan. Orang Israel lalu bedosa baru ngelaban tuhan. Reti ke nya tadi, ti kita meda ditu nya tadi. Sida iya bedosa ngelaban Tuhan, sida udah nirika petara Baal baru. Ya. Ti kita meda ba Nabi Elijah, lebuh Nabi Elijah tu munuh semua nabi orang Baal, petara Baal tu tadi kan. Jadi dia orang Israel tu tadi nyau nitih ke orang ba menua nya tadi. Laban menua nya, menua Kanaan nya menua ti manah. Sida udah dibagi menua ungkup nuan tu munggu tu negeri diungkup. Udah diberi magang 12 suku bansa endang sigi bisi ungkup. Tuhan nya chukup manah. Menua Kanaan kitai nemu nya kota Jeriko dialahka magang. Kuasa Tuhan dipeda sida iya. Ya, bekendi Tuhan nya tadi ngalahka kota Jeriko lalu meri tanah Kanaan nya ngagai sida iya. Tang nyau pengelama generasi kedua Josua nya udah mati, generasi ketiga mungkin tu generasi keempat datai ba siku orang ke benama Gideon. Ya. Nyadi dia orang Israel tu tadi lalu bedosa baru lalu sida iya nirika petara Baal agi kitai meda. Ya. Lebuh sida iya bedosa, dia nama utai ti nyadi? Sida iya lalu nyadi orang ti dialahka munsuh sida iya. Dosa ngasuh kitai alah. Amen. Dosa ngasuh kitai labuh. Ya, dosa ngasuh kitai nadai daya. Jadi semua utai ke dikereja sida iya, sida iya orang bumai, sida iya orang betupi, jelu, bedus, chapi, keldai, semua utai tanam sida nya tadi abis dirampas munsuh. Ya. Bala bandit, bala penyamun, bala perumpak bekeliaran. Just imagine nuan ba menua Kuching tu. Semua utai tanam nuan ba rumah nuan abis diambi orang, dirumpak orang magang. Baka nya utai ti nyadi ba menua sida tu. Orang Israel. Laban sida iya bedosa, nyadi semua Tuhan ngasuh membiarkan keadaan nya nyadi lalu semua munsuh tu datai nyerang sida iya magang. Ku jaku Tuhan ditu tadi kita meda deh. Gelap kali orang Israel nanam utai, orang Midian enggau orang Amalek enggau raban bansa orang ke diau di menua puang datai lalu nyerang sida. Bala orang nya nirika kem sida di menua nya lalu ngerusak semua utai ditanam nyentuk ngagai Gasa di selatan. Sida nabanka semua jelu bedus, sapi enggau keldai lalu nadai ninggalka utai siti. Wow! Kasar! Ganas perumpak tu. Nadai belas kasihan, nadai simpati, nadai sinu. Nama utai ke dempu nuan ba tajau ba bilik Ba umai abis sekali. Nya utai ti nyadi lebuh orang Israel tu bedosa ngelaban Tuhan, lalu betuai ke petara bukai. Ya, sida iya bedosa. Ya. Sida iya bisi petara bukai nganti Allah Taala sida iya. Au. Nyadi lebuh kita sida iya bisi engkeramba bukai di dalam ati sida iya. Lebuh aku tanya tadi search ngagai dictionary. Dalam ati sida iya tadi sida iya enda betuai ke Allah Taala agi. Bisi engkeramba. Engkeramba tu dikumbai iya baka tu. Utai nya tadi bisi utai dalam ati sida nya tadi nganti petara nganti Allah Taala sida iya. Utai nya lebih penting agi ari Allah Taala. Ha? Utai nya tadi ulih nganti tempat Tuhan ba ati sida iya. Ya. Lalu sida iya madah, Petara nya tadi ulih meri utai ti diberi Tuhan sida iya. Ya. Mungkin tiga ikit di penasi tu tadi. Ya. Anything that's more important to you than God. Utai nya tadi lebih penting ari Tuhan peda iya, ya. Engkeramba tu tadi iya sida enda beguna ke Tuhan. Engkeramba tu udah bisi dalam ati sida iya. Petara Baal. Sida iya nyu meragui kekuasaan Tuhan. Ha? Aku pun tiap kali pulai gawai bisi engkeramba, okey engkeramba agum ba baruh rumah kami dian. Ya, dalam ati aku, aku suba bisi ba tempat bukai ba menua kami empu berani ga aku. Dalam ati aku sigi deka empaluang ko aku. Au peda kita nama utai ke dikereja uh, Gideon tu lagi. Au. Ya. Mayuh mai engkeramba deh. Mayuh mai idols. Ha, mayuh amai petara bukai digaga, agum digaga nganti petara sida iya tadi. Jadi nya utai ti nyadi ketegal sida ngaga engkeramba dalam ati sida iya. Engkeramba reti nya utai nya tadi lebih penting agi ari Tuhan ba pengidup nuan. Mungkin nya oh ngiga ya ti kita taripan kitai ba dunya kita tu enda kita ngaga engkeramba bisi meh orang ke rumah panjai nih ngaga engkeramba tang enda maya gawai sida meri piring nyirap ka ai tuak dia tang engkeramba ku aku tu tadi nya bisi utai dalam ati nuan ti lebih besai agi ari Tuhan ti disimpan nuan ti lebih penting agi ari Tuhan ya ti ngasuh masa kitai nya pengidup kitai nya diberi kitai ngagai Tuhan nya tadi nya makin kurang ya. Mungkin nya tadi mungkin au orang ti mengejar karier, au duit kini sampai nadai masa enggau Tuhan, au segala-gala nya dia tauka macam utai hobi kini sampai nadai masa datai ngagai gereja hari minggu pun bemain ya. Macam utai kan hari minggu pun nadai ditu agi. Nya. Jadi iya madah sembiang nya nya enda penting agi ku iya. Baka nya lah kan. Nya enda penting agi laban bisi utai bukai mengka iya main tu penting agi. Au. Engka nya pengawa tu penting agi. Nya nyudah nyadi engkeramba dalam pengidup ai. Nya utai ti nyadi ba orang Israel. Ya. Sida Jadi orang ke ngerumpak sida nya kering agi ari sida, kuat agi ari sida, besai agi ari sida. Ti kita mengingatka cerita Goliat kan. Ha, baka nya nya tadi orang menua Kanaan lebuh sida nganjung spy 12 iku nya tadi. Oh orang menua Kanaan nya, orang menua nya, orang Amalek, orang Amuru. Sida nya besai baka antu gerasi. Ha. Sida nya nyadika penyamun ngerumpak ngemediska semua bansa orang Israel ti diau ba menua nya. Menua tu manah suba iya nya menua Kanaan penuh susu enggau madu tang nama kebuah menua nya diatu nya nyadika tempat endur penyamun, endur perumpak. Au. Mayuh anggur, mayuh utai tanam, gandum. Lalu semua utai nya lenyau nadai dinikmati sida iya agi. Okey. Kedua, keterubah sida orang Israel tu tadi bedosa. Dosa ngasuh sida nya tadi dirumpak semua hak sida iya. Semua utai ke digemisi sida nadai digalau sigi. Sida nyadi orang ti miskin diau ba menua diri empu. Okey, kedua. Ketiga, kitai meda ditu nya tadi ba menua nya bisi siku orang ya tauka nembiak ya enda ge nembiak tu tadi eh dia Tuhan datai ngagai iya ba ayat ke 11 kita meda ayat 11 ke merujuk kia Melikat Tuhan datai di Oprah lalu duduk di baruh sepun kayu ok ti diempu Joas, ke ari raban peturun Abieser. Lebuh anak iya Gideon benung nungku gandum belalai dalam pitam anggur ngambika orang Midian enda meda gandum nya. Melikat Tuhan pegari di mua iya lalu bejaku, Nuan ke kering sereta berani, Tuhan bisi enggau iya. Peda deh. Gideon tu tadi, iya belalai ba siti endur ti jauh ari rumah iya. Lalu dian iya nungku gandum iya tadi. Lalu semua gandum ke dipeda nya tadi udah diambi munsuh magang. Iya ngelalai lalu iya belalai ngereja nya lak ke bisi gandum dempa sida sebilik iya. Ya. Tang ba maya nya Tuhan lalu datai ngagai iya. Tuhan lalu bejaku ngagai iya. Ba translation ke baru, ah, bukai ke baru, ke lama suba. Iya madah, nuan tu bujang ti tau serang, ku iya. Ditu nya madah nuan tu bujang berani. Nuan tu orang ti kering sereta berani, ku iya ditu. Nyadi Tuhan meda Gideon tu siku orang ti tau serang. Siku orang ti berani, siku orang ti kering. Ya. Tang pengawa Gideon ti tadi iya nya belalai. Iya empu enda nemu diri empu nya orang ti kering. Iya empu enda nemu orang ti berani laban nadai kala ditest deh, nadai kala beperang. Tambah ba maya-maya nya semua orang takut magang. Semua orang belalai magang. Sida belalai ngagai munggu, sida belalai ba lubang gua. Penakut-nakut sida iya. Ha, laban dikelingi ulih mayuh munsuh. Tang Gideon ti belalai nungku gandum ti tadi. Iya lalu betemu enggau Tuhan, melikat Tuhan. Lalu melikat Tuhan madah, Nuan tu kering sereta berani. Uh, translation siti nya tadi madah, Nuan tu bujang berani. Au, bujang berani. Nuan tu orang ti tau serang. Enti kita Iban nya tadi, enti kita meda cerita-cerita movie Alexander the Great, orang ti menguasai empire nya orang ti tau serang. Ha? Baka sida Hitler suba nya walaupun nya enda chunto ti sempurna orang nya tau serang menaluki semua empayar besai. Lalu ba kitai Iban cherita kitai bala sida Rentap, bala sida Bantin, bala sida Ngumbang. Orang nya bisi roh ti tau nyerang kan. Ha, reti nya beperang ari segi tubuh. Lalu diatu Tuhan madah ngagai Gideon, nuan tu orang ti tau serang, nuan tu orang bujang berani, nuan orang ti berani, nuan orang ti kering. Wow, nyangka Tuhan bejaku ngagai kitai maya tu. Lebuh nuan duduk dia, lebuh nuan meratika jaku Tuhan, oh aku tu tau serang. Jadi lebuh orang nya tau serang, reti nya tadi iya memiliki satu kekuatan ti luar biasa. Di nuan orang ti tau serang dalam musik lebuh nuan belagu muji orang datai ngagai Tuhan nyembah Tuhan. Enti nuan orang ti landik ngajar orang datai ninga nuan. Nuan bisi pemeri ti luar biasa. Enti nuan landik ba siti-siti bidang ditegu nuan udah utai nya iya diurapi Tuhan lalu utai nya tak mudah datai ngagai nuan. Nya tau serang. Lalu Gideon enda meda diri empu iya orang ti tau serang sampai ke Tuhan bejaku madah ngagai iya utai nya bisi ba iya. Amen. Ang Tuhan ngangkatka kitai mayuh orang ti tau serang, orang ti landik, orang ti pakar, orang ti pintar, orang ti diberi Tuhan pemeri. Tuhan meri kitai pemeri siku-siku secara spesifik. Lalu ba Gideon tu tadi, iya madah lebuh iya nungku gandum lalu Tuhan bejaku enggau iya, Nuan bujang berani. Nuan bujang ti tau serang. Nuan aku enggau nuan. Kingat kita, nuan kering, nuan berani enti Tuhan enda enggau nuan, nuan enda tulih tela terkereja ke utai. Iya madah nuan kering, nuan berani, nuan orang ti tau serang. Enti nuan reti nya nuan ulih batak bala. Ulih mai bala. Diberi Tuhan pemeri matak lalu mai lalu ngiring. Ha, nya ya tadi. Bukan nya mai ke jadi orang ti tau serang kan. Ya. Jadi lebuh melikat Tuhan bejaku munyi nya ngagai Gideon. Gideon lalu madah ke diri empu nya tadi. Ya. Orang ti mit. Ya. Jadi dia Tuhan lalu bejaku ya madah munyi tu ayat 14. Aku merujuk kia. Udah nya Tuhan lalu bejaku enggau Gideon, Bejalai nuan ngena semua pengering nuan, lalu lepaska orang Israel ari jari orang Midian. Aku datai ngasuh nuan ngereja pengawa nya. Reti nya tadi, lebuh iya betemu enggau melikat tu tadi, reti nya di disertai ulih tanggungjawap ti besai. Melikat tu enda madah nuan tau serang, baka nya aja, nuan tu orang ti kering, nuan tu orang ti berani. Lebuh iya madahka kitai munyi nya, iya bisi tanggungjawap ti diberi iya ngagai kitai. Tanggungjawap ti diberi iya ngagai Gideon, lepaska orang Israel tu ari orang Midian, ari penyamun, ari perumpak, ari orang ti ngachau semua utai ti ditanam nuan. Sida nadai aman agi diau ba menua nya. Kemari ti kitai meda ba Ukraine, Negro, siti menua ba Negro. Negro ba menua Eropah din eh. Teluk Balkan. Peperangan rayat sida 120 ribu lalu 90 lebih ribu kemari berita madah sida lari ninggal ke menua nya laban menua nya perang. Au. Nyadi beketu sida tu menua sida nya udah nyadi orang pelarian. Au, ba menua diri empu. Ya. Lalu Tuhan ngasuh Gideon tu ngelepaska bansa iya orang Israel. Ya. Kita meda cerita dulu. Lalu ku Gideon madah. Ya. Munyi tu ayat ke-15. Disaut Gideon, tang baka ni ku aku ulih ngelepaska orang Israel? Tuhan, suku raban bansa aku tu pemadu lemi dalam raban bansa Manasi. Reti nya tadi, Gideon tu ari suku raban bansa Manasi, anak Yakub. Anak Jacob. Jadi suku raban tu nya suku raban ti mit, nadai mayuh orang. Ya. Lalu ku iya madah udah nya, lalu aku tu orang ke pemadu enda diguna orang dalam ruang bilik aku. Puh. Satu, raban iya orang ti mit, ukai orang ti besai, orang ti tebilang, ukai orang ti pintar, ukai orang ti kering, ukai orang ti orang ti kering, orang ti teleba beperang. Sida tu enda kala beperang sida iya. Ya. Tang lalu iku iya madah aku tu orang ti pemadu enda diguna dalam ruang bilik aku. Wow. Iya madah aku tu orang ti enda diguna dalam ruang bilik aku. Dinya Tuhan lalu bejaku. Ayat 16. Ku Tuhan nyaut, Aku deka enggau nuan lalu nuan deka ngalahka orang Midian ngemudah nuan ti ngalahka siku orang. Aku deka enggau nuan lalu nuan deka ngalahka orang Midian ngemudah nuan ngalahka siku orang. Ti kitai macha ba seterusnya ba din kita tetemuka 120 ribu iku sedadu orang menua Midian enggau orang bansa asing datai deka nyerang orang Israel. 120 dia tambah ya aku dah mati lalu nanti kita minta ceritanya lagi. 120 135 iku orang. 135 iku 35 ribu bukan 135 iku. 135 ribu orang yang tadi datai dekat nyerang orang Israel. Wow. Jadi Tuhan ngasuh Gideon ngalah ke 135 ribu iku orang tu. Ku Tuhan madah, aku ngasuh nuan ngalah ke sidak. Baka nuan ngalah ke siku musuh. 1 per 135 ribu. Tak mudah makanya jaku Tuhan. Nak masuk akal. Wow. Ya orang temit. Ya orang tidak diguna dalam ruang bilik ya. Lalu Tuhan ngasuh ya berjalai ngena pengeriang ya. Berjalai ngelepas ke bangsa ya. Ya. Lalu ya madah. Aku tu orang maduk ni. Tugasnya paling besar. Ya. Ngelepas ke bangsa ya. Kemari. Aku tahu ini kalau saya ninda. Gloria. Sebentar aku kami akan meninggal menyanak aku biar ngiran. Makai dia Tidak muka mukai menjadi kita ke selalu datai kita ke nadai mengena garik sitik pun. Lalu datai duduk ni ngimbai aku dia lalu minta duit. Ya. Induk ke selalu telanjainya pergi nadai utai sekali. Duduk ngimbai aku dia lalu minta duit. Pemayuh-mayuh orang buat kedainya tadi. Tak aku gak dituju ya. Ya aku nak terpedak tak seminat ninga ya jakuk aja. Aku nguyang ke bukai. Ya. Merik duit RM5 ku ya. Dia nak minta RM10 ku ya dia. Dia suap aku duit dia ya lalu lari. Ya. Jadi lebuh aku berunian dia hati ku lalu nak pulai lalu nak senang hati. Oh, gereja kita bak CBC bak Batu Tujuh. Lalu itu minyak bisik hospital mental kan. Lalu ya selalu berjalai mansak kita. Ya. Bukai ajak bisik mega orang bukai. Lalu sehari-hari sampai ke sehari tu. Aku lalu nanya. Oh. Tik bakal Gideon tadi mungkin nak sitik musikup musuh kan. Tik perlu dilepaskan. Ya orang ditaluk. Ya perlu dilepaskan dari musuh. Hari hari semua utai kena kacau ya. Kita nak jauh harinya bisik boys home. Lalu tiap tahun kita nya tadi aku pasal ini menjadi kita imai, mari kita kevin, mari kita adu berdadul. Ngajar sidak ya. Ha, nyak menjadi kita janang nyaga sidak ya. Sidaknya orang ke nama kita nya tadi jubana, kes jubana. Ya, mayu bala kita ngau kia. Laban sidak nak boleh dibicarakan di bawah umur. Ha? Kita mansiak sidaknya makai dadah, sidaknya belayak, sidaknya bubukut. Tak sidak nak boleh penjarakan, lalu sidak dengkah dia. Oh, tempat kita tempat strategik. Ya. Lebuh kemedak sidak ya. Lebuh kemedak menyadik itu tadi. Ya, datai lalu duduk lalu mermik ku ya. Ya, begging for money. Ya. Ya. Nak nak nyala-nyala. Atau menua kita. Mungkin utanya nak ngerumpak kita. Tak senario yang berbeza. Tak bakal orang Israel, orang bukan ngerumpak secara fizikal. Tang orang tidak nak derumpak ada segi penghidup tidak. Ya, tidak ya bisa utang ikat tidak ya. Tidak ya perlukan pelepasan. CBC peranan kita bak gereja kita, bak tempat tu, bak nur tu. Nak kita selalu bersampi Tuhan. Genap ikut orang temansak nur tu lak kesidak dia teguh hati. Oh mayu orang temansak tu tadi ni ya. Macam-macam jenis manusia. Nyak sekedak sidak ya tamak ke gereja kita. Berapa tahun tu kuda. Ya. Aku percaya Tuhan dekat memulihkan orang-orang tu di diau buat tempat tu. Amin. Jadi kita medak tugasnya besar, tugasnya tadi di luar kemampuan, tang lebuh Tuhan beri Gideon tanggungjawabnya berjalai nuan ngau pengeriang nuan lepas ke orang bangsa Israel tu tadi hari orang Midian, hari orang tengah rampas, orang tengah medias ke nuan, orang tengah membuli nuan, Orang ti ngambi semua utai ti kemisi nuan, orang ti enchuri semua utai ti kemisi nuan. Ya. Mungkin ari segi pengidup kitai mayuh utai dichuri, mayuh utai lenyau, mayuh utai enda dinikmati kitai. Ya. Nyadi kitai ngengkah kediri empu kitai dalam posisi orang Israel lalu kitai diatu iya nya Gideon ba maya tu. Amen. Okey. Nyadi udah Gideon ninga arahan nya ari Tuhan. Tuhan lalu bejaku ngagai iya neruska ngagai iya. Dia Gideon tu tadi lalu meri piring. Ha. Lalu meri piring ngagai Allah Taala. Satu, sida udah salah meri piring, piring ngagai petara Baal. Ya, sida nyembah petara nya. Ya. Nyadi diatu lebuh Gideon udah betemu enggau malaikat Tuhan, iya lalu nginjuk piring pemeri nya ngagai Tuhan. Ya. Lebuh iya nginjuk satu utai ke digaga iya, iya lalu ngerubuhka altar nya. Iya tingat ke cerita aku tadi. Ya, saya ke empaluang ke aku besai ya, aku nginggit nya ya. Pia simpi pala ya. Dia tanam sida baru rumah kami dia. Ya. Jadi Kala ke bisi gendur bukai deh tadi. Agum nya agum digaga tauka pentik tauka digaga apai indai diri empu nya berani aku muai nya laban nadai ngachau. Nyadi ngi diun tu tadi malam hari. Malam hari orang enda meda iya lalu muai semua petara ti digaga petara Baal tu tadi. Ha gambar agum tu ke engkeramba Asirah tu tadi lalu dibuai iya. Iya lalu nginjuk piring pemeri. Buai semua agum, buai semua engkeramba ti ngasuh pengidup kitai kamah dalam pengidup kitai. Amen. Ha, kitai mesti mansik ati kitai. Ya, kitai mesti menyelidiki kehidupan kitai. Mungkin tanpa kita sedari, tanpa kitai nya tadi uh, nemu diri empu nya bisi utai ti deka berpotensi menjadi engkeramba. Ha. Sebedau iya nyadi engkeramba ba pengidup kitai, ti ngasuh pengerindu kitai ngagai Tuhan nya tadi makin hari makin kurang, makin hari makin mit, makin hari makin jauh ninggalka Tuhan. Jaku Tuhan ba Wahyu tauka Pemandang bagi tiga. Ya, aku macha ke kitai. Ayat ke 16. Bejaku ke pasal pengerindu kitai ngagai Tuhan. Ya. Nya alai laban nuan semina nyilu kuku aja, laban nuan semina nyilu kuku aja lalu enda angat, enda chelap, aku deka nyemburka nuan ari nyawa aku. Laban nuan nyebut, Ya, aku kaya bisi semua utai lalu nadai suntuk utai, tang nuan enda nemu diri merinsa, tusah, seranta, buta sereta telanjai. Ha. Ya. Nya alai aku ngajar nuan meli mas ari aku, mas ti udah dituchi ngena api, ngambika nuan nyadi kaya lalu Meli gari ti burak kena nuan mungkur tubuh nuan ti telanjai, sereta meli minyak kana nuan ngunsut mata nuan ngambika nuan ulih meda. Gari putih awakka nuchi pengidup kitai ti kamah. Ya. Minyak kana ngunsut mata kitai lak ke ngambika kitai ulih meda utai ti disemayaka Tuhan. Ya. Mas ngena api ngambika nuan nyadi kaya lalu meli utai gari ti burak kena nuan mungkur tubuh nuan. Nyadi diatu nuan enda chelap ku iya. Nuan enda angat aku deka nyemburka nuan ari mulut aku. Ya. Nyadi semua kitai ditu lak ke mata kitai meda, lak ke ati kitai nya tuchi, Lak ke tubuh kitai tu tadi nyadi piring ti bebau rengut ti serah ngagai Tuhan. Satu utai ti kereja Gideon, satu iya muai engkeramba, dua iya meri piring. Nyadi lebuh kitai meda ba Rome bagi ke 12 ayat satu kan, iya madah, serahka pengidup kitai tu nyadi piring ti idup, bebau rengut sereta ngerinduka Allah Taala. Amen. Satu, pengidup kitai mesti diserahka ngagai Tuhan. Nyadi piring ti bebau rengut, ha, ti ngerinduka ati Tuhan. Nya meh utai ke dikerinduka Tuhan ari kitai. Ya. Rom bagi 12 ayat satu. Tuhan. deka ke semua kitai tu tadi nyerahka pengidup kitai nyadi piring ti beberengut. Ti ngerinduka ati Allah Taala. Ya. Dua iti tu utai ti dikereja Tuhan ngagai Gideon. Ya. Lalu iya ngereja nya. Lalu iya muai petara Baal, iya nunu semua nya, lalu iya meri ngambi bedus lalu ditunu iya nyadika piring. Ba pengidup kitai dah, Utuk aku Tuhan, aku nyerahka pengidup aku. Enti bisi petara bukai ba pengidup aku, enti bisi engkeramba ti enda ulih, mungkin kita menua enda nemu nama meh engkeramba dalam pengidup aku. Tuhan beri aku understanding, faham nama utai ti berpotensi menyadi engkeramba ti ngasuh pengerindu aku nyu nyelap tauka nyilu kuku. Au, chelap enda, angat enda, datai nya ngagai gerija ya, datai ngagai gerija. Memang hari minggu datai, datai. Ya, tapi pengerindu nya tadi agi nyilu kuku. Sekadar datai, ya. Menyadi, ti ku tingat ke cerita pasal siku orang buta ke dipericing indi. Lebuh kita dia. Orang buta tu tadi iya berada ba tempat nya lalu iya nerima pengerai. Ya, mata iya enda muda enda enda buta agi lalu iya lalu nitih ke Tuhan Jesus. Pengidup iya 360 derjah berubah secara drastik. Nama kebuah ngumbai ku berubah? Laban dulu ngelama tu iya buta, enda meda, enda tepeda ku utai, enda menikmati keindahan pemandangan, iya enda ulih dikereja ku utai, iya ditulung orang, ya jari iya dipegai orang, iya begantung ngagai orang sepenuhnya. Tang lebuh Tuhan udah ngereja pengawa ajih ba pengidup iya, Destiny pengidup iya, masa depan pengidup iya diubah secara 100%. Amen. Nya tuju kerja ajih Tuhan ba pengidup kitai. Jadi lebuh Gideon betemu enggau Tuhan, betemu enggau malaikat Allah Taala, seluruh destiny pengidup orang Israel nya dikungkung, takut, diburu, dirumpak, diambil semua utai lalu sida nadai daya agi semina ngangau ke nama Tuhan aja. Tang lebuh iya betemu lalu iya ngereja semua pengawa nya, seluruh kehidupan orang bansa Israel diubah. Amen. Biar mega ba pengidup kitai secara peribadi menyadi dalam Tuhan. Tuhan kitai nya Tuhan ti idup. Ti sehari tu kitai ninga jaku Allah Taala lalu kitai ngambi tindakan baka ke dikereja Gideon tu tadi. Iya nyerahka pengidup iya muai ngerama, meri piring tunu, lalu iya besedia diguna Tuhan. I tell you, dia nuan deka meda utai ti luar biasa. Amen. Ambi cabaran tu. Ya. Ambi cabaran. Nuan deka meda pengidup nuan habis paling pandak aku ngukur iya nya lima tahun akan datang you will totally nyadi orang ti luar biasa. Aram kitai meda seterusnya. Aku deka mantai kitai siti tu. Lebuh roh Allah Taala bekerja ku iya. Kedua, 25. Aku macha 25 tu dulu. Malam nya melikat Tuhan bejaku ba pengulu bagi 6 ayat 25. Malam nya Tuhan bejaku enggau Gideon, bai sapi lelaki apai nuan enggau siku agi sapi ti lelaki ti umur tujuh taun. Runtuh ke altar ti udah digaga apai nuan ke Baal, lalu tebang tanda petara indu Asirah ti bediri ngimbai nya. Lalu gaga siti altar ti tegap ke Tuhan Allah Taala nuan ba atas jumpuk tanah nya. Minggu sebedau nya aku bejaku ke pasal altar Allah Taala, nirika mesebah Tuhan kan. Ya. Nyadi tu mega utai ke digaga Gideon. Iya lalu ngerubuhka semua altar, nebang semua petara utai ke digaga ngagai petara Asirah enggau petara Baal. Lalu iya nirika siti altar dia ke Allah Taala iya. Menyadi, dirika altar kita pengidup sampi kitai ba mua Tuhan. Amen. Dirika. Semua utai bepun ari pengawa sampi. Sampi ngereja utai ti enda ulih dikereja kitai. Ya. Nya utai ke dikereja dikereja Tuhan. Aku merejuk. Okey. Udah iya ngaga altar nya, Gaga siti altar ti tegap ke Tuhan Allah Taala nuan ba atas jumpuk tanah tu. Udah nya ambi sapi ti lelaki ti kedua lalu tunu iya segala nyadika piring ngena tiang sarah ti deka ditebang nuan nya nyadika kayu api nuan. Ya. Gideon lalu mai sepuluh iku orang gaji iya lalu ngereja utai ti udah diasuh tuhan. Iya ngereja nya lebuh malam hari laban iya kelalu takutka sida sebilik sereta takutka orang ti nengeri nya enti iya ngereja pengawa nya lebuh siang hari. Iya nunu semua kayu ke dikena ngaga nya tadi lalu iya ngereja utai nya belalai. Ya, iyalah takut kan. Nanti kita akan meda cerita seterusnya. Lalu aku merjuk ngagai ayat ke-34. Peda tu. Penghulu bagi 6 ayat ke-34. Roh Tuhan lalu bekuasa ba Gideon. Iya lalu nyepu trumpit, mesanka bala raban peturun Abisa nitihka iya. Iya ngasuh bala seruan bejalai nengah serata dua sereta dua bengkah menua Manasi mai sida nitihka iya. Iya ngasuh bala seruan bejalai ngagai raban bansa Aser, Sebulun enggau Naptali lalu sida datai nitihka Gideon. Lebuh Tuhan lalu bekuasa ba Gideon. Lebuh roh Tuhan bekuasa ba Gideon, semina disepu iya terumpit aja, dia orang lalu ninga lalu datai mantu iya. Wow! Lebuh roh Tuhan bekereja atas genap iku kitai aku pechaya utai ti mar nyadi mudah. Munsuh ti 135 ribu iku nya tadi. Ha, lebuh roh Tuhan bekuasa ba Gideon, iya meri pengelandik. Iya ngasuh orang nya tadi datai nyaup iya. Iya ngasuh Tuhan nya bekuasa ba pengidup dia. Nyadi di dalam Tuhan. Lalu jaku Tuhan madah nyimpul cerita Gideon ti pandak serta panjai nyadi pandak tadi. Ti kita meda ya. 40 tahun menuanya likun nadai orang ngacau. Amin. 40 tahun menuanya likun nadai orang ngacau. Udah Gideon ngalah ke semua orang Midian. Orang kuat sedadu ngau raja semuanya tadi. Sidak semina 300 ikut orang. Ya. Ngalah ke semua musuh beratus ribu. Erti kita ni musuh tu tadi ukai semina dari segi tubuh, tang musuhnya tadi erti kita ngedak bab kehidupan kita iman satu ianya cabaran ti ditempuh kita. Kita mungkin nak berperang ngau senjata, ngau sangkuh, ngau lumbak, ngau tembing, ha? Lembing. Tang kita berperang ngena kuasa tidak daripada kita. Kita berperang ngena kuasa sampi kita. Kita berperang ngena puji ngau sembah kita. Amin. Lebuh kita berperang, lebuh kita muji ngau nyembah Allah Taala. Jaku Tuhan madah, musuh bergetar, musuh lari, ya, musuh takut. Ti kita meda cerita Gideonnya tadi. Ya takut, laban musuh terlalu mayuh. Ya. Lalu Tuhan ngasuh ya berjalai nuan ngagai kemah musuh tu. Lalu dia nuan dekat ninga. Datai ba kemahnya, ya lalu ninga. Orang nusi cerita munyi tu. Ti kita meda ayat ke-13. Gideon bagi tujuh ayat 13. Lebuh Gideon datai ba tisi kiamnya, ia ninga siku orang madah ke mimpi diri ngagai pangan dia. Ko orangnya berjaku, aku bisa mimpi terpeda ke si, siti tukuk ruti bali berbaring ngagai kem kitai lalu ngerencah sebuah langkau kain ninggang lalu ngeruntuh ke ia aku. Aku bisa mimpi terpeda ke siti tukuk ruti. Oh. Ko pangannya nyaut, nya ukai utai bukai, nya pedang Gideon anak Joas orang Israel. Allah Taala udah nyerah ke orang Midian ngau semua bala sedadu kita ngagai jari ia. Musuh empu ngaku. Oh, dalam mimpi musuhnya tadi sidak yang medak tekang bali ti besai beguling lalu ninggang kemah sidak orang Israel. Mimpi ia tadi. Oh, ku yang madah, nya ukai orang bukai, nya pedang Gideon tinggalah ke kita lalu nyerah ke kita itu ngagai orang Israel. Menyadi dalam Tuhan. Pedak nuan utai ti nyadi ba alam roh. Kan? Lebuh kita bersampi, lebuh kita nyerah ke nya ngagai Tuhan, Tuhan ngasuh musuhnya takut. Lalu sidak belaban ngau pangan diri. Amai ku jaku Tuhan. Musuh ke beratus ribunya tadi. Nuan baka ke ngelaban yang ngelaban sikup musuh aja. Wow. Munsuh ti besai, cabaran ti besai, nama utai ti dituntung nuan ti besai ti mayuh ngelui agi ari pengering nuan. Nuan siku-siku aja. Tang Tuhan madah, nuan baka ti ngelaban siku munsuh. Puh, haleluya. Beri puji ngagai Tuhan. Haleluya. Reti ke nya tadi, utai ti mar enda ulih dikereja kitai lebuh Tuhan bisi enggau kitai, Roh Tuhan bisi ba kitai. Kitai semina ngelaban siku munsuh aja. Mesa ni ga. Kan Gideon tu orang ti kering, orang ti berani, orang ti tau serang. Mesa ka siku munsuh nya ni pia. Ya. Ngerti? Nemu kan? Siku aja. Tak baka ke mecah semut nya. Ha? Ngelaban 135 ribu iku orang. Menyadi dalam Tuhan. Ti kitai meda ba ya Yeremia. Yeremia tu bejaku ke pasal rumah kota Jerusalem ti udah runtuh. Lalu Tuhan deka ngaga pemulihan. Lalu Tuhan deka madahka semua kok, semua utai ke nanchang nuan, semua utai ke ngikat nuan, aku deka mutuska iya. Ya, ingat kitai lebuh Simon Peter iya besampi, iya deka dibunuh. Ha, bala gereja iya besampi ke iya, bala raban besampi ke iya. Semua tanchang nya tak putus tekala nya aja. Ukai usaha iya, tanya tak sekelip mata aja. Nya ketegal kuasa sampi. Pintu tebuka, penjara begoyat, tali ti ngikat pala kaki iya enggau jari iya diputus ke magang tekala nya. Lalu iya bejalai pansut datai ngagai rumah bala iya empu. Lebuh kitai besampi, ya, lebuh kitai nirika alta Allah Taala, lebuh kitai nemu suara tu, lebuh mata kitai nya tadi enda buta, lalu kitai meda semaya Allah Taala. Jaku mu Tuhan madah, semua utai ti ngasuh mata nuan buta udah dibuai magang. Udah dibuka magang. Nuan meda dimensi ti baru, kangau ti baru. Jaku Tuhan ti ngelama tu biasa didinga nuan, Datai ngagai aku kita ti ngema mak ti berat, aku deka ngasuh utai nya lempung. Tang pagi tu lebuh nuan datai, mak nya amat berat, tang iya amat lempung. Laban jaku nya nyadi wahyu, nyadi rima, nyadi jaku nya apply ba saat tu ngagai pengidup kitai. Amen. Amen. Ya, jaku nya nyadi tekala nya. Ya, nya meh masa kairos Tuhan, momen Tuhan, waktu Tuhan bekerja. Lalu aku percaya jaku tu mega momen Tuhan, kairos Tuhan ti nyadi nyemetak ngungkup bala kitai semua. Amen. Wow. Menyadi ti nuan betempuh ku utai ke mar. Perening ngagai Gideon, orang ti mit Orang ti enda diguna ba ruang bilik, orang ti ngelarika diri belalai laban semua orang takut megang, iya pun takut mega nitihka orang. Tang lebuh Tuhan ngelawa kitai, lebuh Tuhan bejaku enggau kitai, sebaikka nuan nya apai tauka indai pagi tu, orang ti bekereja tauka orang nyadi suri rumah tangga, orang ke bedagang tauka nama enda pengawa dikereja nuan, nama enda pengawa dipangku nuan, kingatka tu. Pegai jaku tu. Nuan bujang berani. Nuan orang ti kering. Nuan orang ti berani. Nuan orang ti tau serang. Reti nya tadi, nuan you are gifted. Bisi utai dingkah Tuhan ba pengidup kitai madik. Amen. Lalu kitai mengelama tu enda kala nguji ke iya. Lebuh Gideon pansut automatik iya semina nyepu terumpit lalu orang datai beduyun-duyun nyaup iya. Ya, nya utai ke digaga Tuhan ba pengidup genap iku kitai pagi tu. Gerija kitai CBC tu mungkin nadai ukai enda ti dibanding orang bukai bukai gerija ti besai. Tang lebuh Tuhan bisi dia, lebuh roh Tuhan bisi ba pengidup genap iku kitai. Ruang bilik nuan mungkin orang bukai ruang bilik ti menyana, tang lebuh roh Tuhan bisi ba nya. Nuan mungkin bukai orang ti pintar pandai, tang lebuh roh Tuhan bisi ba pengidup kitai. Kitai orang ti luar biasa, bekuasa. Nadai orang nemu, nuan semina nemu lebuh mata kitai dibuka ke Tuhan. Amen. Lebuh Tuhan memulihkan Zion, tu utai ke nyadi ba pengidup kitai. Ba Mazmur 126, aku macha kitai tu kena nutup iya. Mazmur 126. Lebuh kitai muji nyembah Tuhan lagu jaku tu datai. Ya. Lebuh Tuhan mai kitai pulai ngagai Jerusalem ku iya. Utai nya asai tak diambi mimpi. Bebendar amat kitai ketawa, bebendar amat kitai ngelanjung gaga ati. Udah nya bansa bukai lalu bejaku, Tuhan udah ngereja utai ti besai ke sida. Tuhan endang udah ngereja utai ti besai ke kitai. Amen. Ya. Nya kebuah kitai gaga. Tuhan ngasuh kami nyadi orang kaya raja baru. O Tuhan, baka sungai terangkai nyau penuh laban ai baru lebuh musin pengujan. Awakka orang nyabak lebuh siku nanam utai, manjung gaga ati lebuh sida ngetau. Orang ke nyabak lebuh sida mai benih deka manjung gaga ati lebuh sida pulai ke rumah mai utai ti diketau sida. Lebuh Tuhan mai kitai pulai baru ngagai Zion. Ba translation Indonesia, waktu Tuhan pulihkan Zion ku iya madah. Seperti mimpi. Asai kitai ambil mimpi. Lebuh Tuhan memulihkan kehidupan kitai. Oh, kewangan kitai, pengerai kitai. Oh, tak baka nya aja. Asai kitai ambil mimpi. Nai, udah gerai aku pia. Nai, oh, udah berkat aku enggau berlimpah-limpah. Eh, udah boleh kerja aku diatu. Lama mai aku bergumul. Oh, bisi nau, mudah mai utai tu. Oh, berada ditu aku suba diatu. Oh, lebuh kita merening ke belakang. Kan? Asai ke diambil mimpi, enda percaya utai nya ulih nyadi. Nya meh waktu Tuhan memulihkan kehidupan kita masing-masing. Amen. Haleluya. Aram kita berdiri. Ngangau ke tim puji sembah datang ngagai Tuhan. Haleluya. Aram kita muka ati kita. Lak ke pagi tu yang ngasuh kita ketawa. Yang ngasuh kita gaga. Yang ngasuh kita manjung muji Allah Ta'ala. Laban utai ti besai dikerja Tuhan. Tuhan gaga pemulihan. Waktu orang Israel dimba, ditakut, dirampas, dirompak. Orang Midian enggau orang bangsa asing. Sida iya takut, sida iya lari, sida iya belalai. Menyadi, lalu lebuh sida iya belalai din, Gideon betemu enggau malaikat Allah Taala. Aku besampi pagi tu nuan betemu enggau Tuhan secara peribadi. Lalu Tuhan bejaku ngagai pengidup kitai secara peribadi. Personal ngagai utai ke ditempuh kitai. Personal ngagai utai ti dialami kitai pada waktu tu. Waktu Tuhan mau memulihkan kitai. Asai ke kitai enda pechaya. Utai ti mar, utai ti besai, utai ti ngelui ari pengering kitai, ngelui ari kemampuan kitai, ngelui ari kekuatan kitai. We are just, oh Tuhan aku surrender, aku udah menyerah kalah. Tak Tuhan membangkitkan kembali. Hallelujah Jesus. Berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu memandang tuaian di sekelilingku. Berikan ku hati. Berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu memandang tuaian di sekelilingku. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku, berikan ku. Seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu, memandang tuaian di sekelilingku. Berikan ku, berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku, berikan ku, berikan ku hatimu. Berikan ku, berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku, berikan ku, berikan ku hatimu. Haleluya. Ya Tuhan. Haleluya. Ti bisi kita ngasai kita rimpu. Dekat sampi tu datai ke mua. Oh, kita sampi atau ka dini-dini doa kita. Aram kita bersampi dulu. Aku bersampi ke kita. Apai kami di surga. Pagi tu nuan ngangkat ka orang ti baka Gideon di tengah-tengah kami ba gereja tu baka ba orang ti nenggak nengah online. Orang ti kering, orang ti berani, orang ti kumbai nuan tau serang, orang ti kumbai nuan tau matak bala. Tuhan angkat ke orang ti baka nya. Angkat ke nembiak sedaya. Buka mata roh kami, buka hati roh kami. Oh, lak ke kami datai semak ngagai Tuhan. Lak ke kami datai, oh minta saup Tuhan. Semina Tuhan aja oleh kerja semua tanya. Beri kami hati, hati ti dekat kerja pengawal Tuhan. Hati ti dekat diguna Tuhan. Hati ke dekat nitiah ke penekat Tuhan. Lalu buai semua keramba ti bisi ba hati kami. Buai semua utai ke nekul nanggul kami nya tadi medak utai ti udah disedia keluarga kami. Tuhan pagi tu lakukan pemulihan. Lakukan mujizat Tuhan. Lakukan oh keajaiban Tuhan. Lakukan utai ti boleh kerja kami. Oh Tuhan, kami ngangau ke Tuhan jawab kami. Kami ngangau ke Tuhan nulung kami. Kami ngangau ke Tuhan campur tangan dalam semua utai di kerja kami. Jesus terima kasih. Haleluya. Jesus terima kasih. Berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu, memandang tuaian di sekelilingku. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku, berikan ku, berikan. kasih Tuhan. Apai, tu sampi kami Tuhan Jesus. Beri kami ati Tuhan Jesus. Awak kami tepeda ke Tuhan Jesus. Oh peneka nuan Tuhan Jesus. Oh beri kami Tuhan Jesus. Oh nuan muka mata kami Tuhan Jesus. Awak kami tepeda ke Tuhan Jesus. Dan nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, pagi tu Tuhan Jesus. Pak didi didi dua kami Tuhan Jesus, pagi tu Tuhan Jesus. Apai, sampi kami Tuhan Jesus. Awak kami genggah ke pengidup kami Tuhan Jesus. Ejak pak nuan Tuhan Jesus. Baka nuan ti udah ngena Tuhan Jesus. Gideon ngelepas ke bangsa Israel. Baka nya mega Tuhan, nuan deka ngena setiap iku kami Tuhan Jesus. Dikena nuan ngelepas ke setiap orang ti ngelingi kami Tuhan Jesus. O bangsa bangsa kami, orang ti bedau nemu nuan Tuhan Jesus. Kaban belayan kami Tuhan Jesus. Orang ti agi kena ikat, orang ti agi Tuhan Jesus. O Tuhan, bedau nemu pengamat nuan Tuhan Jesus. Tuhan, awak nuan ngena kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Edah nyerak setiap iku kami pagi tu mega cari nuan Tuhan. Ida pemulai kami rindu tu Tuhan Jesus. Tuhan, kami nak pulai baka kami ti datai pagi tadi Tuhan Jesus. Tang Tuhan, kami pulai enggau pemenang ti datai ari nuan. Kami pulai enggau penuh pengaga ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Lalu kami pulai enggau penuh urapan ti baru Tuhan Jesus. Setiap bebanan, setiap kuk ti ma kami Tuhan Jesus. Tuhan, nuan udah membebaskan nya ari kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Pagi tu sampi kami Tuhan. Jangan setiap bala raban kami cari nuan. Ya ti sakit, Tuhan dekat beri sidang pengerai. Ya Tuhan dak ya ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan kena ngasai kena tekan. Ida depresi Tuhan Jesus. Oh nama-nama utai ti ngikat, nama-nama ti tenekan ngasuh rundiangnya Tuhan Jesus. Oh rundiangnya Tuhan Jesus. Oh irau Tuhan, dia tu Tuhan beri pengadang. Dia tu Tuhan dekat beri pengaga ngagai setiap ikut kami Tuhan Jesus. Indah ba ruang bilik belaki bini Tuhan terus ngaul, bala anak Tuhan terus berkat ke Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke nama Tuhan ditinggi ke Tuhan Jesus. Nama Tuhan dikemesai ke dalam semua ya. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dapat sampai. Amin. Ya pemulai ke Tuhan berkat ke kita. Bertemu kita ba minggu ti baru. Tuhan berkat kita.